Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára Cin mazi bái aindóre, Dehér mazi bái aindóre ekkán hotá hoitó mone hoór, ekkán mocwara diya. Cin mazi bái ain, Dehér mazi bái ain, hás gorí. Endilla añárar murubbi bái ain, ustad ókkol. Onora ekkán kemottu, onora ekkán kemottu 10 zon, 10 zon, 10 zon, añárar mastoror bútottu zeilla mastor ókkol asé eriya, ticar ókkol eriya, boro boro mastor ókkol, elómdar ókkol eriya. Mastori goré de endilla mastor bái ain eriya, 10 cúa, 10 cúa, 10 cúa mastor de asé, aidde aliya, ere ofisor mazé, RCPR or ofisot ekká onora fottí kemottu ekká di foro na. Yane ki mastor mouloi 45 bosóror nise 18 bosóror uore zedún madrasa hefzohana gorór hín beggún bondó gorí di felibo. Yián karet ói giyé goi, onno agor lain loi, ehón aró de asé, lain loiyóre halot bodoli giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? WhatsApp group, social mediar murubbi hozorot ókkol, acá gorí bála asó, Allah bála raikké onoré. Alhamdulillah, Allar rahmot, Allar cúkuriya. Onorar muúntu ekkán bicí zoruri, important hóbor loiyóre házir ówa giyé, bicí dorhari. Ze ekkán Bangladecór muhájir kemor mazé hóbor soler, zibá uggúa Dil Muhammod Bondur Satkani farar, ze ekkán ibáye organize goríyore, manúicoré dala goríyore, cip mazi óite, hed mazi óite, cát mazi bekkún, yar baade endilla iskulla fuain, student ókkol, gura, ba 15 bosór óite, baade endilla murubbi ókkol loiyore dala goríyore ze ekkán miting ókkol, ham ókkol gorér, ibáye ze ekkán ham goríbolla buli hoiyóre, jihad goríbolla buli, decót zaiyóre lorai goríbolla buli hoiyóre, añáráre modot goríbo hoiyóre Bangladece. Yián óilde ki sarasor gollot. Tóile aziya onorár hóbor gom hoó zadde, 1 tarík 5 mac 2025 or mazé, yián aziya ibáye gorédde hoyek din óiye, gura háftattu beci, háfta óiye. Jinis yiánor etodin foijjonto takitor mazé accílam, takid gorí faidde yián. Yar age 2024 or mazé zendilla añáre manúic diyóre Mondur mazé añárar bout mujahid bái en ókkol mari félaiyé, bout zulum goríyore, endilla íte dini fáth loi kélaiyé, yá yó. Hókumotor fáth loi kélaiyé, Mog bagi Arkan Army loiyóre kélaiyé, Arkanor Mog bagi loiyóre kélaiyé, Mog bagi dini fóttu kélai baade céc foijjonto manúic itarar saman loi, itarar maijje, itarar saman loi maijje mariyóre, dini fáte mariyóre añárar koum un fúrai félai faiyé. Ite kiyólla fúrai kiyólla giyé goi hoilé manúic itar fokke manúic hoçé hoçé asé de manúic ín ódode ite bútoijja dahái de Dil Muhammode. Dil Muhammode ódode bútoijja manúic ín dahái de. Ar Dil Muhammodor fúañti kessú bála alem ó raikké, endilla elómdaror bútore mufti ókkol, muháddis ókkol, bála bála alem ókkol ó asé ér bútore. Fúañti sáñdder kiyólla maincé biccác goríbolla buli. Yián onoráre úñciyar gorí di zadde, ze ham kada goittó sar, yián bicí gollot ham, e gollot ham yiánottú onorá acá gorí de fissá aijjó goi. Ar ite ham gorédde yiánor mazé honó ekkán sobut dolil, honó ekkán stamp, honó ekkán gabá furuk loiyóre, honó ekkán dec loiyóre, honó ekkán hókumot loiyóre muáhida goijjé de asé né nái? Tóile jinis yián no táke de dekíle, yar age zendilla mukór uore hábai hotá hodún hoiyóre koumoré fucá hábaiyóre, kiyóre fucá hábaiyóre goré, kiyóre hotár uore mojbur gorí goré, endilla goríyóre koumoré borbad goríbolla buli ibá uggúa noiya abar plan loiyé, ziyán ekkán añára kessú endilla bekuf manúic hodún asé, mojbur mazé gorédde, ar hodún thiañ zala gorédde asé. Onorá jinis inottú fissá aijjó goi, Allar waste onoráre úñciyar gorí diya zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui uggúa Rohingya bái, Rohingyar dorot loiyóre, nizor dini gairot loiyóre, de Islami gairot loiyóre, onorár muúntu e hotágan hoó giyé. Acá gorí buzí faijjó buli hoiyóre, onorá social mediar mazé onorá hóbor gán supply goró.